Kali ini kita ke India, ada 14 anak meninggal setelah mengkonsumsi sirup obat batuk. Otoritas India melarang penjualan sirup obat batuk tanpa merek setelah adanya dugaan keterkaitan dengan kematian sedikitnya 14 anak sejak September 2025, sejak awal September itu. Sebagian besar korban ini berusia di bawah 15 tahun dan dilaporkan berasal dari wilayah pedesaan di Nagpur, Maharashtra, serta Sindhwara, Madhya Pradesh, di mana kematian mereka dikatakan dengan dikait-kaitkan gagal ginjal akut dan gejala neurologis yang mendorong pemerintah pusat membuka penyelidikan berskala nasional. Di distrik Parasia, 6 anak berusia 3 hingga 10 tahun ini dikabarkan meninggal hanya dalam hitungan minggu. Menurut laporan media setempat, anak-anak tersebut awalnya hanya mengalami gejala ringan seperti batuk, pilek, dan hingga berujung pada kondisi yang buruk secara cepat, serta sebagian besar jatuh pingsan dalam 24 jam dan dirawat di rumah sakit. Di mana atas hal ini, pemerintah India kemudian menurunkan larangan tegas penggunaan obat-obatan termasuk sirup obat batuk yang ditemukan di rumah para korban sebagai langkah pencegahan. Laporan dari dokter di mana anak-anak di Bangalore juga mengaitkan sebagian kasus yang sama penyakit langka terdapat menyebabkan adanya sindrom AS atau sindrom esenfalitis akut yang umum dan bisa dicegah dengan vaksinasi sebelum adanya vaksinasi untuk virus Candipura, di mana sindrom AS ini sendiri merujuk pada peradangan di otak dan gejala mulai dari demam, kejang, hingga kelumpuhan koma. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.